mga idol. Ora. Munti ka na, munti ka na. Ala ka! Hoy! Woo! Grabe! Lagtrek si idol, lagtrek. Hapit. Grabe, nalagaw na. Number 3 mga idol, number 3. Ala ka! Yung pangalawa, number 28. Pangatlo, pangapat, number 44. Good. Ala ka. Ala, Iner. Oh, grabe tumira. Under Bonoven, first batch, first hit mga idol. Second batch pala, second batch. Oy! Ayun na. Ala ka, gikuha ba yun? Unan kita na, unan. Tuara, layo kayong kauna oh. Number 3 pa rin ang una guys. Under Bonoven, second batch, first hit mga idol. Here at Tambulig, Zamboanga del Sur. Layo kayong kadua, number 28. Layo guys. Pangatlo, number 26. Pangapat, number 50. Panglima, number 40. Oh, grabe. Ala ka. Bahala tol. Maka, gatira-tira na daw mo. Para guys, gatira-tira guys. Muntik na naman. Grabe mga idol natin. Under Bonoven, second batch pa rin. Second batch, first. Lakag. Gikuha. Number 3, white flag for number 3. White flag. Tignan natin guys, oh. Number 28, ang ikaduha. Yan na. Tuara, checkered flag na for number 3. Checkered flag. That's under Bonoven, second batch, first hit mga idol. Pangalawa si number 28, number 15, at number 26. Naulahi gitu siya oh.